IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Nalukatan ti Baro a Library Hub ti Schools Division of the City of Batak kas paset ti panangrugi ti Brigada Eskwela anay pasdek iti Hilario Valdez Memorial Elementary School. Ti Library Hub ket maysa a pasilidad ang nakasagana para kadagiti amin nga agad-adal iti syudad ti Batak ang mangipaay kadakwada ti ado ang pagbasaan ket daddo mapay a pagadalan ang makatulong iti panagadalda. Segun ni Dr. Arnel S. Bandiola, Assistant Schools Division Superintendent ti Schools Division Office iti Batak City at ti proyekto ket mangipakita ti agtultuloy a panangitandudo ti dibisyon iti panangpasaya at ti literacy, panagadal ti Cebu Bukal Abiyag, ken panangpabileg iti kalidad ti edukasyon para kadigiti agtutubo iti syudad. The library hub is a repository of the learning resource materials developed by the Schools Division of the City of Batak, as well as those that are downloaded to us from the region and from the central office. So it will serve as a venue for the library services activities of all our students and even our teachers who wish to avail of the available services as managed by the Learning Resources Management section of the Curriculum and Implementation Division po. Iti sa Balia Bangir, inbatan ni Dr. Gilbert P. Isla, Education Program Specialist to digiti nagdudumang nga ahensya ti gobyerno ken pribado a sektor ang nakipagpaset iti naso a kick-off iti Brigada Eskwela iti syudad. Actually, di kalman na pasamag ti Brigada Eskwela, matendar di city officials tayo, kastamit digiti na dumadumang national government agencies, di PNP, the BFP, ken dadumapay nga private partners tayo nang nangaruna kadigiti Federated Parent Teachers Association and also digiti Association of Barangay Captains, sir. Papat gani nga apo nga kailian mi tasapay kumatain tayo titinulong kinagtitinunus nga umay makipaset iti naindaklan nga panagsarabo tayo iti opening of classes nga mapantayo makibrigada eskwela kadagiti eskwelahan tayo iti ili tayo or syudad tayo nga Batak. Mainagiti daytoy nagyaman met ni Mayor Marky Chua kadagiti amin at timulong iti panangrugi ti Brigada Eskwela kastamet gennayo na at ti Library Hub ang nalukatan ket silulukat para iti amin nga estudyante iti syudad ti Batak. Kahapon dun yung pinaka-district, yung buong SDS natin, yung SDO, Schools Divisions Office, kahapon nag-opening kami sa Hilario Valdez at sinabay na rin po natin yung program nung DepEd doon, DepEd Library. So, meron tayong library doon, is open for public actually. So, nakapimpintas and ako, nagagalak po ako personally kasi yan talaga ang gusto natin magkaroon tayo ng mga learning environments, mga places sa mga bata to learn at para meron silang lugar na talagang pwede silang magbasa ng tahimik, peaceful, at medyo malamig-lamig naman. So, thank you. Thank you po at naumpisahan natin at nabuksan na natin. Ang counterpart lang ng city government, kanina nga kinausap po yung budget, na iparash namin na ma-equip ng mga computers at laptop po yung library. Kabayatan na in panamnamamet ni Dr. Bandiola at ti Library Hub ket agbalin a sentro ti panakasursuro ken panakapadur as ti kamuan digiti estudyante babay iti maysa a natalged nasaya at ken makaguyugoy a lugar para iti panagbasa ken panangsukisok iti adal. Para iti IFM News, Idol Rain Santos, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.